Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Агәрагаратә шәҟәқәа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа рҿынтә агәрагаратә шәҟәқәа идикылеит. Арбагақәа еиҳахеит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аусзуҩцәа ҳазҭалаз ашықәс хымзтәи русура еихырчалеит. Аԥкрақәа аԥыхуп. Афымцамч аамҭа-аамҭала арцәаразы иалагалаз аграфик аанкылоуп. Аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы Аахыҵ Уаԥстәыла ҳҭнықалақь Цхинвал иаатит Аԥсны акультура амшқәа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны налаҵаны аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа 17 рыцҳаражәҳәаҩцәа рҿынтә агәрагаратә шәҟәқәа идикылеит. Урыстәыла Ахада иажәахә аҿы ацеремониа иалахәыз аҳәынҭқаррақәеи Урыстәылеи рҭоурыхтә еизыҟазаашьақәа хаҭала дырзааҭгылеит. Аԥсны аҳәынҭқарра далацәажәо Владимир Путин иазгәеиҭеит. Республика Абхазия — наш стратегический союзник и ближайший сосед. В этом году мы отмечаем знаковые даты: 15-летие признания Россией независимости Абхазии, установление дипломатических отношений и подписание договора о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи. Россия продолжит выполнять взятые на себя обязательства по комплексному социально-экономическому развитию Абхазии. Имҩаԥысит Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәаларазы 57-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Урҭ рҿы Аԥснытәи аделегациа напхгара азиуан Адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Ари аиԥылараҿы аԥсуа ган ҷыдала ахшыҩзышьҭра анаҭеит амч ахамырхәара алзыршо жәларбжьаратәи аиуристтә шәҟәы анапаҵаҩра. Аха ақырҭуа ган ҩаԥхьа ари азҵаара алацәажәара мап ацәнакит. Анаҩс ажәалагала ҟаҵан амч ахамырхәара азҵаара анаҩстәи аиԥыларахь аиагара. Иара убас, аԥсуа делегациа агәҭынчымра ӷәӷәа аанарԥшит аҵыхәтәантәи аамҭазы Қырҭтәыла имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рзы. Инаҵшьны иазгәеиҭеит, ақырҭуа оппозициа ахаҭарнакцәа Қырҭтәыла аҩбатәи афронт аанартыроуп ҳәа иҟарҵо ааԥхьарақәа арегион аҿы аҭагылазаашьа аԥсахыр шалшо. Анаҩстәи Женеватәи аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ԥхынгәымзазы. Аахыҵ Уаԥстәыла аҳҭнықалақь Цхинвал иаатит Аԥсны акультура амшқәа. Аиашьаратә республикаҿы акультуратә усмҩаԥгатә иалахәуп аԥсуа ҿартә театри ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбли рколлективқәа. Аделегациа анапхгара азиуеит акультура аминистр Даур Ақаҩба. Ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа Цхинвалантәи иаалыцҳауеит. Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуеит Аԥсны акультура амшқәа. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭо аделегациа аиԥыларақәа жәпакы ирлахәхоит. Мшаԥымза 5 рзы Аԥсны акультура амшқәа раартра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркхеит Хетагурова ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ахәаԥшцәа идырбахеит Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿар театр инарыгӡо Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа рмотивқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш». Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла асценаҿы иқәгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли аԥсуа эстрадатә артистцәеи. Асааҭ 11 рзы Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба деиԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев. Иара Даур Ақаҩба напхгара ззиуа аделегациа аԥсшәа раҳәо иазгәеиҭеит ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду шрымоу. Дазааҭгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла инхо ауааԥсыра гәацԥыҳәарала ишырзыԥшыз Аԥснытәи аделегациа. Даур Ақаҩба Алан Елбакиев ҭабуп ҳәа иеиҳәеит ааԥхьаразы. Агәыӷра ааирԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәагьы иаарласны Аԥсны имҩаԥгахап ҳәа. Анаҩс ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит 90-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭуа агрессорцәа иҭадырхаз рҳаҭгәыни 2008 шықәсазы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рмемориали рҿы. Аԥснытәи аделегациа идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев. Иара иазгәеиҭеит гәахәара дула ишидикылаз асасцәа раара. Уважаемые коллеги, рад вас видеть в Республике Южная Осетия. Вы приехали с такой очень приятной миссией показать культуру братского абхазского народа жителям Республики Южная Осетия. Нашим народам очень многое пришлось пройти вместе, подставляя братское плечо друг другу. В Отечественной войне Абхазия принимала участие очень много представителей осетинского народа. Многие из них награждены высокой наградой Героя Абхазии. К большому сожалению, среди них Есть такие, которые получили награду посмертно. Те испытания, которые выпали на нашу долю, мы вместе прошли, вместе добились признания независимости наших республик. И сегодня, благодаря нашему стратегическому партнеру Российской Федерации, мы движемся дальше. Сегодня нам очередной раз приходится вместе, и представители осетинского народа, представители абхазского народа вместе с многонациональным российским народом отстаивают всю ту же историю, все те же ценности, которые нам пришлось очень много раз отстаивать. В победе, конечно, из нас никто не сомневается, победа, конечно же, будет за нами. Но очень приятно, что в такой сложный период все-таки мы находим время, находим возможности приезжать друг к другу. Для нас очень важно то, что сегодня у нас есть возможность благодаря вашей поддержке находиться в братской республике у своих братьев и представить частичку нашей культуры всему народу Южной Осетии. Как вы отметили, сегодня, несмотря на достаточно сложную и непростую ситуацию, которая происходит, вот, мы находим время быть рядом друг с другом и делиться своим теплом. Уверен, что такого рода мероприятия, они необходимы. Я со своей стороны, пользуясь тем, что нахожусь сегодня здесь, хотел бы в вашем присутствии выразить слова огромной благодарности моей коллеге Радмире Филипповне, которая, когда мы первый раз пообщались, и вот эта вот теплота и энергия, которая от нее исходила, вот дала возможность сегодня, наверное, реализовать эти дни культуры. И, конечно же, мы с нетерпением ждем приезда наших братских коллективов в Республику Абхазия. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа ҳазҭалаз ашықәс хымзтәи русура еихыршьалеит. Хымз ирылагӡаны ҳтәыла адәныҟа хәаахәҭратә ус алҵшәақәа дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа. Иара иажәақәа рыла еихшьаалоуп аамҭазы Аԥсны алыҵ еикәыршара 10 миллиардки бжаки рҿынӡа артәеит. Ари арбага ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, миллиардки 517 миллион инацны еиҳахеит. Аҳәаанырцәтәи еиуеиԥшым алыцқәа ҳтәылахь импорт аҳасабала рҭагалара нагӡоуп 7 миллиардк инацны. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, уажәтәи арбага 23% рыла еиҳахеит. Аекспорт амҽхак миллиардки 184 миллион мааҭ инацны иартәеит. 2022-тәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, уажәтәи арбага 7%-к рыла еиҳауп. Мшаԥы 1 инаркны иаанкылоуп афымцамч аамҭа-аамҭала арцәаразы иалагалаз аграфик. Изеиԥшроузеи уажәы афымца ихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәара? Абри азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Абар хәымшуп Аԥсны аамҭа-аамҭалатәи афымцамч арцәара иаҟәыҵижьҭеи. Уи ақәыӷәӷәарақәа иахьрыгхаз ауп изыбзоуроу. Урыстәылантәи иҳауаз афымцамч алимитгьы ныхуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳреспублика афымцамч ала еиқәнаршәоит Егрытәи афымца ихшарҭатә станциа. Џьбартәи аӡеизгага аҟны аӡы еизҳаит, иҭало аӡы рацәахеит, неисгьы ақәыӷәӷәарақәа ирыгхеит, амшқәа еиҳа маҷк аԥхаррақәа анаҟала, ақәыӷәӷәарақәа ианрыгха, нас уи изы алшара ҳауит. Афымца мырцәара азыҳәан Урыстәылантәи иҳауаз афымца иура аҟәыхын, иазаужьны иааз нҳарҵәеит. Афымца иура ҳаҿуп уажәы Ингәыртәи астанциа аҟынтәи, нас иахьатәи ақәыӷәӷәарақәа алшарас иҳарҭоит, нас арцәарақәа аҟәыхра. Абас ала, уажәы аԥкрақәа алагалаӡам, аха ақәыӷәӷәарақәа ирызҳар, уи аҩыза аҭахра аныҟала, аамҭазы арбагақәа ахьҳауа афымца ихшарҭақәа аҿыхтәыс иҳауеит ҳәа азгәеиҭеит Саид Блабба. Абыжәтәи аамҭазы ҳәа уи изы аҭыԥқәа нас ыҟаӡам, иара афымца ихшарҭа аҭыԥқәа рҟны ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәахо, ахәылбыҽхатәи аҳаракырақәа убра нас иамаҳхлар ауеит, уажә макьаназ иалкааны аҭыԥқәа алхны иҳамаӡам, аха урҭ аихшара аҭыԥқәа рҟны иақәҳархалоит. Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы аӡы анымыцхәха иоушьҭын ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы иҟаз аинформациа иашаӡам ҳәа азгәеиҭеит Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба. Уи аинформациа иашаӡам, избанзар аӡы аужьра Нас аӡы ахаҿшара аҟынӡа инагара азыҳәан 510 метра аӡы аҳаракыра ааӡароуп. Иахьатәи аамҭазы ҳәа 440 метра рҟынӡа иҟоуп. Уи ахыԥхьаӡара, нас, акаҭәара аҟынӡа иҩаӡаӡом. Анаҩсангьы иара аӡааира 600 куб секундк ианареиҳахалак анаҩсан, избанзар иара аҭӡы, аплотина аҭӡы ақәыӷәӷәара мышкы метрак ибжаки еиҳаны аӡы изгара ҟалаӡом, 600 куб ианареиҳахалак анаҩсан, убрысҟан аӡы ахыҽҽара ирышьҭуеит, аха уи изы аҭагылазаашьа иахьа иҳамаӡам. Нас аӡы аауеижьҭеи зныкгьы ихыҽҽаны ирмышьҭӡац, иааигәа ҳазлаԥшуа аамҭа аҟны уи изы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Амшын Еиқәа афымцамч аусуратә гәыԥқәа аиԥҟьарақәа ахьцәырҵуа аҭыԥқәа ирхылаԥшуеит, афымца еихшарҭақәа нап рыдыркылоит, ирыгу ирыбзоу гәарҭоит. Ҳабригадақәа нас аиԥҟьарақәа ахьыҟоу, иахьцәырҵуа аҭыԥқәа реиҿкаара иаҿуп, анаҩсгьы аӡынра анаҩс, нас ахара иҳамоу аҭыԥқәа напы зкуп, ирманшәаланы, ирҽеины ҿыц аиԥшьарақәа зегь гәаҭаны, аԥхынтәи аамҭа азыҳәан аҽазааӡара ҳаҿуп, ирыххатәу аҭыԥқәа рыххоит, нас иара амасла ахьагу атрансформатор ҭыԥқәа, убарҭ амаслақәа рыцырҵоит, нас аихәаԥшра иаҿуп, ацәаҳәақәа агәаҭара иаҿуп, нас иҳалшо ала есыҽны ҳазҿу ус ҳаҿуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит амшқәа шьақәгылара афымцамч азы уадаҩра ҟамлап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Гәылрыԥшь араион ахәҭак аҿы аӡазы ауадаҩрақәа ыҟан. Уи аиҳаракгьы зыхҟьоз аӡы нашьҭыгақәа афымцамч ахьырзымхоз ауп. Ари аҭыԥ аҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу еилылкаауан Фатима Гергиаԥҳа. Аҟәа араион Зықәҭа ақыҭаҿы иҟоу Гәылрыԥшь араион ахәҭак ӡыла еиқәзыршәо аӡынашьҭыгатә станциа 2020 шықәса рзы инвестпрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Араҟа шьаҭанкыла зегь ԥсахын иқәыргылан аӡҭыгагақәа хәба. Дара афымца анырзымхо имблырц азы аԥкрақәа рымоуп. Иаҳҳәозар, афымцамч 155 киловатт рҿынӡа ианылаҟәу аамҭазы иаангылоит. Гәылрыԥшь араион анхара-коммуналтә усбарҭа аиҳабы Рауль Ҳаразиа иҳәоит иахьазы аҭагылазаашьа шҭышәынтәалаз, аӡы еиԥҟьарада ишыҟоу. Мчыбжьык, 10 мш аӡы рымаӡамызт, нас, анхаҩцәа. Убри аҟынтәи, убри изыҟалаз, напряжение даара имаҷын, усҟан ахьҭақәагьы ыҟан, нас автоматика ҳасабла уа иҟоуп, ахала иаҿыҵуеит убарҭ ҳнасосқәа мбылратәы, убас иҟаҵоуп. Уажәы абри ҩымш-хымш хәыҷык ишьақәгылахьеит, уажәы 202 рҟынӡа напряжение ыҟоуп, шьҭа ҳшьақәгылеит, аӡы ароуратәы иҟоуп. Ара хә-насоск ҳзықәгылоуп, абарҭ перекачивающие ҳәа зыхьӡу, убарҭ иахьа акоуп аус зуо, нас иаҭаху акоуп, ну, инаҭаху иҵегь, нас адавление анаҭаху, аҩбатәигьы ахала иаҿакуеит. Иҳазхаша ыҟоуп, аԥхын, нас иааиргьы хԥа роуп иаҭаххо, ҩба резервны иҟоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы ацҭыгагақәа аус анырымуа, аӡеизгарҭаҿы иҭоу аӡы шҭакәкәо. Ҩаԥхьа урҭ рырҭәразы аамҭа маҷымкәа ишаҭаху. Рауль Ҳаразиа излаҳаиҳәаз ала, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы астабилизаторқәа аҭахуп. Ари азҵаара аӡбараҿы ахаҵгылара ҳақәгәыӷуеит, иҳәоит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, ажурнал «Алашара» аредактор хада ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа иажәабжьқәеи иповестқәеи еидызкыло ашәҟәы «Ҿыц иҭынчым аҵх». Араҟа аԥхьаҩ иԥылоит уи ибзианы иидыруа ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа «Саб», «Ҳагәы абжьы», «Сальвеик», «Шьазинагьы илҭахын анасыԥ», «Аныуаа рхәы» уҳәа убас ипрозатә рҿиамҭақәа рацәаны. Ҳаԥсуа литература иазҿлымҳау аԥхьаҩцәа рзы ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ишәҟәы «Ҿыц» ҳамҭа бзиоуп. Москватәи аԥсуа кәашара ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» Никита Михалков игастрольтә тур 12 иалахәны аспектакльқәа ԥшьба рҿы иқәгылеит. Кемеровтәи Новокузнецктәи ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ансамбль «Амцабз» акәашацәа рҟазара. Ансамбль анапхгаҩ Лаша Марыхәба излеиҳәаз ала, Новокузнецк ахадареи аҭыԥантәи адраматеатри ақалақь ахь аныҟәарақәа рзеиҿыркааит, имҩахыргеит иара убас асахьаркыратә музеи ахь. Абар, ҩышықәсоуп ансамбль «Амцабзи» Никита Михалков ихьӡ зху атеатри акинои рцентри аус еицыруеижьҭеи. Ишаабо еиԥш, уи ақәҿиара амоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 7-12, ҽынла 10-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсы ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.